Alor, parl nou inpe sa inisiativ ki Total pe fer pou bann zanfan ki dan katriem. Bon, se enn kontinite d'enn demars ki, depi set ane-si, le minister de Ledikasion inn integre la sekirite routier dan le plan pedagozik. Donk, dan le kirsis de ledikasion, ena enn size ki pe fer, me li konsernan bann ti klas. Me sertin la, nou pe vini konsernan, kouma nou trouve katriem, se boukou avek bann ekipman, je veux dire, avek bann viziel ke lezanfan pev garde e sa res dan letan. E la, il faut dire, ankor enn fwa, mo pou repet li, ki nou bizin bann partner. Partner, an mem tan, se pa ki zot pe done fizikman, me se ki zot pe montre lintere pou konbat linsekirite routier. Se enn sign ki nou pe, kouma nou dir, la sekirite routier, se enn afer de tous. Me de le dir e de ne pa le fer, me zot pe fer le de. Zot pe dir li, bann partner pe fer li. Yer, on a été avek Vivo, nou fer enn lansman tre interesan egalman laba, zot kapav kontakte Vivo pou kone ki nou fer. Azordi avek Total. Donk, si on a dot partner ankor koumsa, nou panse ki nou pou kapav atenn lobzektif ki'nn fixe par les Nations Unies ziska 2020. Hein, se enn long semin, me nou panse ki nou kapav atenn lobzektif de diminie le to daksidan a Moris. Voilà. E a Rodrig egalman, hein, il faut dire, e a Rodrig egalman. Eski sa pa dan bann klas osi, parski nou kone, si, si, ena boukou zanfan ki al lekol dan vann, zot pa konn sitiasion la. Tou, nou pe pran li depi so labaz pou montre kouma zot vwayaze kom pasaze, anfan kom pasaze, anfan kom pieton, depan zot laz, hein, kan zot bizin akonpagne, le paran egalman. Kouma zot bizin konport zot avek lezanfan, par exanp, pran zanfan, met li a linteryer, pa met li a lexteryer, kot li expoze o danze, o trafik. Epi, nou pe fer enn travay de baz ki pou kontigne e, ou fek dir, kouma zot vwayaze dan vann, dayer, ena sa lalwa la ki, kot ena enn asistan, hein, enn assistant, enn helper dan vann ki pe fer so prev. Donk, ou voye ke la sekirite routier pe get li dan tou so laspe. Pa ke selman le radar sur nos routes, se pa ke dot, le lwa, et cetera. Se son dan so globalite e le gouvernman, je vais le dire encore une fois, il faut préciser, comme je l'ai dit tout à l'heure, il faut préciser que le Premier ministre tient à cœur la sécurité routière. D'ailleurs, zot trouve atraver lezaksion ki pe fer, nou pe trouve. Zisteman, bann aksion la, inn arive ki ena 18, nou fek dir taler la, ena 18 aksidan an mwins. An mwins, lezaksidan mortel, je parle, hein. Il faut comprendre, les accidents mortels. Donc, on a, mais il faut pas se réjouir, dire, ah, nou gagne, et cetera. Nou ena lepok festivite. Wi, depi lane. Non, non, non. Depi, kouma dir, li mem period de zanvie a novanm, mo dir li, wi, wi, novanm, novanm, mem period konpare lane dernier, ena enn bes. Donk, e latandans pe al ver labes. Me sesi di, fo pa nou dir nou viktwar. Non, il faut bizin fer lefor ankor, bizin kapav kontigne dan sa lelan la. E sirtou, kouma mo dir, pandan set period de festivite, lezanfan, leparan e lakolektivite lokal e tou dimoun met lame ansam pou ki nou gagn, nou diminie e ki lezane avek tou seki pe fer la. Aksidan, nou kone ena boukou avek bann hit and run pou motosiklet e zisteman, yer lapres inn resevwar enn papie konsernan le zile. Le port de gilet obligatoire pe pase. Non, li pe rant an viger le 1er janvier 2014. Se pou vizibilite. Se sir, donk, bann motosiklet, se vizibilite, e avek zot crash helmet bien atase normalman, e avek sa port de jacket reflesisan la, li pou amenn, li pou kontribie. E si sa osi, kouma nou apel le pylon rider, pou oblize mete... Wi, le de, le de, le de. Pou vizibilite, li normalman le de. Kan sa linformasion sorti lor Facebook, nou trouv dimoun pe inkiet, pe dir koumsa ki zot ena gro sak, e kouma, eski li obligatwar, eski nou bizin met enn, kapav met enn sak lor zile la, oubien nou bizin met zile la lor sak la? Ekoute, dabor nou get rasionel deryer li, hein. Nou pa, ou kone, ena enn zafer ki nou bizin gete. Nou get so, li malere ki, kouma dir, fer enn zafer, ou trouv dimoun la, li pou get, li poz boukou kestion, kouma dir, si ti kapav pa met li. Malerezman, nou, nou dir, kouma pou met li, met li dan enn fason ki, si nou dir ou met enn zile, si aster ou pran enn gran sak nwar ou bar zile la, be li pa pou serve the purpose. Ou konpran? Ena enn lozik deryer sa. Kouma met li pou li, pou vizib. Donk, si ou met enn zile, apre ou met enn gro pardesi nwar lor la, be ekout, il faut avoir enn, mo panse ki se enn kestion de, se pa pou met bann reg rizid mintnan, ki pa port lor la, et cetera. Me pou et vizib, ou fer tou pou et vizib. Vwala. E ou'nn sourir taler la, kan ti pe koz portab pou bann pieton, me ki explike, kouma dir, inn sanz direksion apre, si se le piblik? Non, non, li pa sa. Ou kone ki arive? Kan panse, ou kone, nou fer, nou eseye, mwa kom advisor, nou sey trouve ki bann metod ki nou pou servi, et cetera. Me nou trouve ki deza, mo dir bien, nou trouve ki deza, bann fri, bann, pardon, hein, bann mezir ki pe amene la, me li pe aport so fri, be, pa neseser. Pa neseser. Nou atann nou lor la. Vwala. Nou pa atann nou seki ti pou ena, ki pa ti ena, et cetera. Nou atann nou lor le rezilta, nou atann nou lor realizasion e nou donn nou kontribision, parski enn de mor, li deza tro.